Mawu viwoe. Je parle aux enfants de Dieu. Megatrɔ le Yesu yome o. Ne te détourne pas de Jésus. Megagblẽ Yesu ɖi o. N'abandonne pas Jésus. Megagbe nu le Yesu gbɔ Ne o. renie pas Jésus. Ɣeyiɣi sesẽ me boŋu ye wokuna ɖe Yesu ŋuti. C'est dans les moments les plus difficiles qu'on s'accroche à Jésus. Maka ɖe dzi na wò ne ku ɖe ŋutia. J'aimerais te rassurer lorsque tu t'accrocheras à lui. Womebiana Mawu se be ɖeke le dzawɔe ɖo. On ne demande pas à Dieu comment vas-tu le faire. Mele ka ɖe dzi na wò be ne ku ɖe eŋutia. Je te rassure que lorsque tu vas t'accrocher à lui, Egbe o la ɖu ŋukpe. Aujourd'hui tu peux être confus, Etsɔ o magaɖu ŋukpe o. Mais demain tu ne seras plus confus. Mawu ne nɔ anyi kpɔ. Que Dieu soit avec toi. Maudit de toi, oh Jésus. Mais où maudit Maudit de toi, de toi, oh Dieu. Maudit de toi, De toi, oh Dieu. Oh, mais où maudit de de toi. Ah, oh, mais où maudit de toi, de toi, oh Dieu. Ah, oh, mais où maudit de toi, oh Dieu. Ah, oh, mais où maudit de toi, de toi, oh Dieu. Oh, mais où maudit de toi. Africa, eh, ah, Africa, nye hona me ato, aba, oh, nye hona me ato. Tso, tso ne wa fɔti vi ɖe. Tso ne wa fɔti, ne be eha ne su gbedodo ɖa na o. Nye hona me ato Yehowa. Dziƒo kple anyigba wɔla. Awo nye xɔname ato Yehowa. Awo dziƒo kple anyigba wɔla. Nye xɔname ato Yehowa. Awo dziƒo kple anyigba wɔla. Awo nye xɔname ato Yehowa. Dziƒo kple anyigba. Kabaraba sekabakata. Reketeketekebe. Manderekete kabo. Sakaya katakaba. Rokalababo sekabakata. Hey, karelelebe. Ato Yehowa. Dziƒo kple anyigba. Hey, nye xɔname ato Yesu. Ah, Dziƒo anyigba wɔla. Ah, kalalabo. Afi sia afi nèle le gaƒoƒo ya mea, partout où tu te trouves présentement, wɔ ɖeka míado gbe ɖa, míado gbe ɖa. Mída akpe na wò Mawu, mída akpe na wò le wò amenuveve kpakple wò lɔlɔ̃ ta. Meda akpe na wò ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe ta. Meda akpe na wò ɖe nɔvi ɖe kpekpe yi ke le connecté le gaƒoƒo ya me. Wɔ ɖeka kple mía akpe na wò le eƒe agbe ta le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu mítsɔ ɣeyiɣi yi ke míagawɔ le amenuveve fiazikpuia ŋgɔa, mígblẽe ɖe asiwò me. Egbe ƒe gbedodoɖa etsɔtɔ kɔsiɖa bliboa katã ƒe gbedodoɖawoa, mítsɔ wo gblẽ ɖe asiwò me. Gbɔgbɔ kɔkɔe va prendre contrôle na nu sia nu le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Gbɔgbɔ kɔkɔe edzi sia dzi le asiwò me. Gbɔgbɔ kɔkɔe kɔsiɖa ya nenye amenuveve ƒe kɔsiɖa na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Medo gbe ɖa Mawu srã ŋutsu ɖe kpɔ, srã nyɔnu ɖe kpɔ le kɔsiɖa ya me. Visite tes enfants, Seigneur. Visite ton peuple favorablement au nom de Jésus. Mido gbe ɖa, migblẽ connexion ɖe asiwò me. Aƒetɔ, prendre contrôle na connexion le Yesu ƒe ŋkɔ me. Saint-Esprit, nous remettons la connexion en tes mains ce matin. Prends le contrôle total de la connexion au nom de Jésus. Mi gblẽ futɔ ƒe dɔwɔwɔ ɖe kpekpe, toutes les tentatives de l'ennemi, nous l'annulons, nous la détruisons ce matin au nom de Jésus. Akpe na wò Yesu. Merci Seigneur. Nous avons prié au nom de Jésus. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Yo, mído gbe na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Nous te saluons ce matin dans le précieux et beau nom de notre Seigneur Jésus. Akpe na Mawu be Mawu egakpɔ nye kpakple wò ta. Mawu megblẽ nye kple wò ɖi o. Ekpɔ nye kple wò ta. Míagblɔ be tso ƒea ƒe gɔmedzedzea me koa, Mawu ƒe asi le nye kple wò ƒe agbe dzi. Eƒe ya enye ƒe ɖe yi ke míato nyateƒea. Cette année n'est pas une année facile. Le xexea me katã, hein, dans le monde entier, cette année n'est pas une année facile. Enyi ƒe ɖe yi ke sese vɔa Mawu le kpɔ nye kpakple wò ta. Mawu le kplɔ nye kple wò ɖɔɖɔɖɔɖɔɖɔ. Kakakakaka mois d'octobre hã Mawu kpɔ nye kple wò ta. Ekpɔ míaƒe aƒewo ta, mía srɔ̃ kpakple mía viwo ta. Ekpɔ míaƒe famillewo, mía xɔlɔ̃wo ta. Kaka mígage ɖe mois de novembre me. Akpe na Mawu le ɖe sia ɖe ta. Ye megale akpe dam na Mawu tɔxɛ le wò hã agbewo ta. Abe ale mígblɔea, egbe le nye gododo gbãtɔ, gbedodoɖa ƒe gododo gbãtɔ le Facebook dzi, míaƒe page Facebook. Pagea ƒe ŋkɔ ye nye Pasteur Vivi Kɔdzo. Egbe le nye gododo gbãtɔ le mois de novembre ya me na mí. Mebe akpe na Mawu le agbewo ta. Miame yiwo katã le connecté, vous tous qui êtes connectés en ce moment, je bénis Dieu pour votre vie. Eye magblɔe ɖekea zi ɖeka be ale abe ale mi wɔnɛ koa, ne ge ɖe kame ele connecté koa, kpe xɔlɔ̃wo. Mele kpɔ ame ɖewo le wɔe xoxo, kpe xɔlɔ̃wo, mɛ kple xɔlɔ̃wo, mɛ le groupe Facebook wo me, mentionner xɔlɔ̃wo eye míanɔ kame, míanɔ ɖe, míanɔ du kaka yi ɖe nuwuwu. Mawu ayra wò le agbɔsɔsɔ me. Mois ya mea, dans ce mois de novembre, le mois de novembre ya mea, míaƒe thème le français gbe mea enye le secours me vient de l'Éternel. Nye xɔname tso Yehowa gbɔ. Psaume 121, le verset 2. Psaume 121, le verset 2. Salomon 121 kpukpui evelia. Fi ma ye mi ɖe míaƒe tanya. eh, le alo míaƒe verset du mois hã ye ma eye nye Psaume 121 le verset 2. Le secours me vient de l'Éternel. Je prie pour toi ce matin que le secours de l'Éternel soit déversé dans ta vie maintenant arrive, que le secours de l'Éternel se manifeste dans ta vie maintenant au nom de Jésus. Yehowa ƒe xɔname neɖe eɖokui fia, nedo ŋutilã le agbewò me. Medo gbe ɖa ɖe tawò afi sia afi yi nèlea. Yehowa ƒe xɔname nedo ŋutilã, nedo ŋutilã. Xɔname netso Yehowa gbɔ na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míaƒe program ya míyɔnɛ be Lève-toi et prie. Tso eye nàdo gbe ɖa. Et c'est tiré de Luc le chapitre 22 les versets 45 et 46. Míɖe le Luka ƒe agbalẽ ta 45 kpukpui 45 kple 46a. Teƒe wa Yesu ele interpeller yeƒe yomedzelawo, yeƒe disciple, yeƒe nusrɔ̃lawo be wonetso ne woado gbe ɖa. Ta egbea meganye 12 disciples alo nusrɔ̃lawoe eveawoe Yesu le gblɔ nya ya na o. Vɔ enya ya trɔ le va na nye kpakudo wo yi ke le connecté ye ele suivre mi fifi la enya ya eva na nye kple wo ye bena míatso míado gbe ɖa. L'heure est à la prière. L'heure n'est plus au caprice. L'heure n'est pas au désespoir. L'heure n'est pas aux inquiétudes. L'heure est à la prière. Ta Mawu nedo ŋusẽ nye kple wò. Programme ya me ɖona míeɖona ŋku taɖodzinu yi le sia míeɖona ŋku edzi ye mígblɔna be susu yi tae míewɔna programme ya ɖoe nye bena míado ŋusẽ mía nɔnɔewo hena gbedodoɖa. Mídzina be nenye atmosphère de prière fervente et d'intercession. Un rendez-vous de prière fervente et d'intercession. Ela nyina gbedodoɖa veviedodo ƒe gbedodoɖa kple enyaxɔxɔ ɖe akɔ ƒe gododo na mí. Ah, ta medo gbe ɖa be Mawu netsɔ amenuveve ya tsɔ kɔ ɖe nye kple wò dzi fifi la. Une atmosphère que Dieu nous permette, que Dieu nous donne une atmosphère de prière fervente et d'intercession ce matin. Eye kɔsiɖa ya me hã míagado gbe ɖa ɖe mía ɖokuiwo ta, míado gbe ɖa ɖe míaƒe nyawo ta, míado gbe ɖa ɖe míaƒe hiahiãwo ta, míado gbe ɖa ɖe kɔsiɖa ya ta eye míado gbe ɖa ɖe wetri bliboa ta. Nous allons prier pour cette semaine. Nous allons prier particulièrement pour cette semaine. Nous allons prier aussi pour le mois de novembre. Eye kɔsiɖa ya mea mitɔ gbedodoɖa dzia egbe le nye ŋkeke gbãtɔa. Le premier jour, c'est aujourd'hui. Nous allons continuer demain mardi. Nous continuerons mercredi et nous allons terminer jeudi. Et semaine ya mea 4 jours mi le dzao. Nous allons terminer jeudi et 4h45 heure GMT Togo ƒe game. Togo ƒe game. Ne mi trɔ va e míaƒe thème gbɔa ye megale ɖo ŋkui na mi be ne egbe le connecté koa abe ale mi nye mi wɔnɛ xoxo ene koa invité nɔvi bubuwo hã. Ne garde pas cette grâce pour toi seul. Invite des amis, mentionne des amis, des frères et partage dans les groupes Facebook be ame buwo tsã wonekpɔ gome le amenuveve ya me le ŋdekanye ya. Et le Togoa mi le fɔfɔn me ya actuellement il sonne 5h06 au Togo. Ta Mawu neyra wo le agbɔ sɔsɔ me. Mele gblɔ bena míaƒe thème, le verset du mois, notre verset du mois, c'est le psaume 121, le verset 2. Et nous tirons de ce verset du mois notre thème pour la prière. Le secours me vient de l'Éternel. Le secours me vient de l'Éternel. Et wetri mea míaƒe mawunyakpukpuia ele Salomon 121 kpukpui evelia me ye. E, mi, fi mae míɖe míaƒe gbedodoɖa ƒe thème alo tanya hã le. Ele gblɔ bena, Nye xɔname tso Yehowa gbɔ. Xɔname netso Yehowa gbɔ na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Quand on parle du secours ou du salut de l'Éternel, il s'agit d'un salut holistique, un terme théologique qui veut dire un salut total, complet. Ne wole ƒo nu ku ɖe Yehowa ƒe xɔname ŋutia ɖe, enyi xɔname ɖe yi ke enu geɖe le eme. Enu geɖe le xɔnamea me eye e kpɔɖeŋu Mawu ƒe xɔnamea ekpɔna gbɔgbɔmenyawo tsã gbɔ. Ne magatrɔe gblɔ ɖekea, quand on parle du salut ou du secours de l'Éternel, dans ce salut ou dans ce secours qui vient de l'Éternel, nous pouvons trouver des bénédictions spirituelles, nous pouvons trouver des bénédictions physiques, des bénédictions matérielles. Donc, tout ce salut, ce secours qui vient de l'Éternel répond à tous les besoins de l'homme. Besoins physiques, spirituels, matériels, professionnels. Le secours qui vient de l'Éternel couvre tous les domaines de l'homme. Mele gblɔ bena xɔname yi ke tsona Yehowa gbɔa, ekpɔna amegbetɔ ƒe hiahiãwo katã gbɔ. Yeƒe hiahiãwo le gbɔgbɔ me, le ŋutilã me, eganya gome, esrɔ̃ɖeɖe gome, ƒomenyawo. Mawu ƒe xɔnamea, ete ŋu kpɔna nu mawo katã gbɔ. Ta ne Mawu ƒe xɔname tu ame aɖea, ne Mawu ƒe xɔname tu ame aɖe fifia, míase gɔme bena ce salut, ce secours va répondre aux problèmes spirituels de la personne. Ne va eme na wò nenea le Yesu ƒe ŋkɔ me. Xɔname ya ela do nu amea ƒe gbɔgbɔmenyawo me. Ela do nu amea ƒe ŋutilãmenyawo me. Xɔname yi ke tsona Yehowa gbɔa, eyɔna dɔ ame. Xɔname yi ke tso Yehowa gbɔa, ŋuɖoɖo ele eme na mí. Ao, mebe ɖe Mawu neɖɔli eƒe xɔname kɔ ɖe dziwò fifi laa. Mele gbe dom ɖa, Yehowa neɖɔli eƒe xɔname kɔ ɖe dziwò. Ame ka ke nènye, xɔ xɔname ya fifi laa, neɖe zɔ, newɔ dɔ le agbewò me, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Ta, et ce que nous allons faire maintenant, nous allons lire le passage biblique. Míaxlẽ nu le Biblia me. Mebe míaƒe verset du mois, c'est le psaume 121, le verset 2. Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Nye xɔname atso Yehowa si wɔ dziƒo kple anyigba la gbɔ. Eye mele do ŋusẽ mía dometɔ ɖe sia ɖe be míaxlẽna, míaxlẽ ŋutɔ dzi ɣeyiɣi ɖe ele veve ɖe, c'est très important. Sois un lecteur de la Bible toi-même. Ŋutɔ nàxlẽna Biblia, axlẽna mawunya, agbe le mawunya me. La parole de Dieu contient la vie. La parole de Dieu véhicule la vie. Agbe gã ɖe le mawunya me. Ta ne míyɔ verset-awo ɖeke, notre verset du mois, medona ŋusẽ mía dometɔ ɖe sia ɖe bena míatɔ míadi ɣeyiɣi. Le psaume 121 contient seulement huit petits versets. Je précise, c'est huit petits versets seulement. Kpukpui suesuesue ame nyi koe le psaume 121 me. Wòle kpɔea? Ta medo ŋusẽ wò be wò ŋutɔ di ɣeyiɣi. Trouve un temps. Lis dans ce mois de novembre. Sɔe ɖe ɖokuiwò dzi anɔ xlẽ, anɔ méditer psaume 121 ya. Ye ka ɖe dzi na wò ne wòsɔe ɖe ɖokuiwò dzi, wòsɔe discipliné, wòdo veve nu. Psaume 121 ya wòle xlẽ, wòle de ŋugble, wòle méditer. Mawu le dza wɔ révélation, Mawu la ɖe nu wawlawo sɔ fia wò le eƒe nya me. Et il déclare aussi que j'envoie ma parole pour vous guérir. Mawu la to me, ela yɔ dɔ wò le gbɔgbɔ me, ela yɔ dɔ wò le ŋutilã me, ela yɔ dɔ wò domaine ɖe kpekpe le agbewò me. Neva eme na wò nenema le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ta nous allons lire le passage biblique, míaxlẽ nu le Biblia me. Aujourd'hui, nous allons lire tout le psaume 121. Je dis bien, c'est huit versets seulement. Mi le dza xlẽ, ma xlẽ tutugbã, vɔ ne mexlẽ vɔa, nous allons relire deux fois. Et ya ma ɖe gɔme, je vais t'expliquer ça après. Mais nous allons d'abord faire la simple lecture. Míaxlẽ ko. Suis-moi. Nous allons d'abord lire la version Louis Segond. Nous allons lire la version Louis Segond du psaume 121. Oh Saint-Esprit, visite quelqu'un ce matin. Gbɔgbɔ kɔkɔe srã ame ɖe kpɔ fifi la. Gbɔgbɔ kɔkɔe mele gbe dom ɖa srã ŋutsu ɖe kpɔ fifi la. Ne esrã ame kpɔa ɖe ewɔna nu nyuie na amea la. Saint-Esprit visite une sœur maintenant. Elle a besoin de toi. C'est de toi qu'elle a besoin. Saint-Esprit visite une famille maintenant. Au nom de Jésus. Nous allons lire le psaume 121 en français, la version Louis Segond. Après la lecture en français, nous allons lire aussi la version Ewe. Psaume 121. Psaume 121. La Bible nous dit, Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Hakatabosa. Seigneur, je prie, je prie, je prie cette semaine que ton secours vienne. Seigneur, que ton secours se manifeste dans nos vies au nom de Jésus. Makalabosa. Le verset 2 dit, Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. L'Éternel ne permettra point jamais que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. Le verset 5. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. Le verset 7. L'Éternel te gardera de tout mal. Alléluia. L'Éternel te gardera de tout mal, de tout projet des ennemis, de toute intention de Satan contre ta vie. L'Éternel te gardera. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton âme. Et le dernier verset, le verset 8 nous dit, L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée. Dès maintenant et à jamais. Je vais relire le verset 8. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Que toutes les paroles de ce verset, de ce psaume 121, se manifestent entièrement dans nos vies, dans ta vie. Maintenant, je prie toutes les promesses contenues dans ce psaume 21, que toutes ces promesses se réalisent au nom de Jésus dans ta vie. Oh, merci Seigneur. Je prie encore Seigneur. Nous n'allons pas seulement lire ce psaume dans ce mois, non Seigneur, mais nous allons expérimenter ces paroles. Ces paroles vont s'accomplir dans nos vies. Je prie encore pour toi que le salut de l'Éternel se manifeste dans ta vie au nom de Jésus. Amen. Nous allons maintenant lire, faire la lecture en hébreu. Míatrɔ gbɔ va eʋegbe me míaxlẽ míaxlẽ Salomon alafa ɖeka blaeve-vɔ-ɖekɛa míaxlẽ le eʋegbe me míaxlẽ le eʋegbe me míaxlẽ Salomon alafa ɖeka blaeve-vɔ-ɖekɛ Psaume 121 míaxlẽ le eʋegbe me. Eʋegbe ƒe gɔmeɖeɖe yi le gbɔnyea le gblɔ be ɖe maganɔ mɔ kpɔm na Mawu siwo le towo di be woakpe ɖe ŋunyea? Ao, Yehowa ɖeka pɛ míakpɔ mɔ na. Ele sea? Wò yi ke ele connecté kple mí wòale be ame le to na wò be ɖe kpɔ mɔ na Yehowa ɖeka pɛ. Vevietɔ le wetri ya mea, mele gblɔ na ame aɖe fifi la be ne akpɔ mɔ na Mawu ɖe, ne akpɔ mɔ na ame aɖe la, nenye Yesu ɖeka pɛ. Tsɔ wò ŋku katã da ɖe Yesu dzi. Mawu neyra wò. Ebe nye xɔname tso Yehowa si wɔ dziƒo kple anyigba gbɔ. Ao, mía ame ɖewo ɖe mísena, míesena wogblɔna ye. Amewo gblɔna be Mawu xɔ nam, be Mawu ɖem le nu ya kple keme me. Mawu eyɔ dɔm, Mawu enam dɔ, Mawu enam srɔ̃meɖe, Mawu nam vimedzi. Mí ame ɖewoa, mísena témoignage, ɖaseɖiɖi mɔa, mísena amewo tɔe. Nous-mêmes, nous n'avons jamais fait l'expérience. Mía ŋutɔ mí mewɔ numetoto kpɔ o. Alo mí xlẽna nukunuwo le Biblia me. Mí xlẽna nuwo, témoignagewo le Biblia me be Mawu wɔ nu ya na ame ya. Kpɔɖeŋu wobe Mawu na evi Xana. Xana yi ke meɖo la dzi vi o alo Xana mate ŋu dzi vi o. Wobe Mawu nɛ vi. Mí sena témoignageawo ye, mais nous-mêmes nous n'avons jamais fait l'expérience. Vɔ le wetri ya mea, enu yi tutu woyɔna be Yehowa ƒe xɔname. Mele gbe dom ɖa ɖe tawò be xɔname ya me be ne se manifeste le agbewo me tso gbɔgbɔ me kaka va kɔ ɖe ŋutilã me le agbewo ƒe étape domaine ɖe sia ɖe mea mele gbe dom ɖa ɖe tawò fifi la Yehowa ƒe xɔname ne tuo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ame yi ke Yehowa xɔ na gaɖo mewoa ne Yehowa xɔ na ame aɖea ewɔna ʋa na amea ta. Ewɔna aʋa eye wòɖuna dzi na amea. Ta mele gbe dom ɖe ame be Yehowa ƒe xɔname netu wò fifi la. Aʋa yiwo ke le dzɔ ɖe dziwò, toutes les guerres, les batailles dans lesquelles tu te trouves, Yehowa newɔ aʋa na wò. Yehowa neɖu dzi na wò. Yehowa negbã wò futɔwo le ŋgɔwò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Kemarabasakata. Ẽ, ebe, Nye xɔname tso Yehowa si wɔ dziƒo kple anyigba gbɔ. Mana ke naɖe le tenye bena maɖiɖi, akli nu alo adze anyi o. Elabena ele nunye dzɔm ɣesiaɣi. Ha! Yehowa, Israel ŋudzɔla medɔa alɔ̃ alo akɔlɔ̃e o. Yehowae nye ŋuwòdzɔla. Mon frère, ele se nya. Yehowa ye nye ŋuwòdzɔla. Eyae le tawò kpɔm tso keke ƒea ƒe gɔmedzedze, tso keke gayime ke aya baɖa ya tɔ ƒoƒoa. Maka ɖe edzi nɔ be Yehowae le kpɔ tawò. Yehowa dzɔa ŋuwò le ŋkeke me kple zã me siaa. Ẽ, Yehowa dzɔa ŋuwò le ŋkeke me kple zã me siaa. Yehowa aɖe wò tso vɔ̃wo katã me. Neva eme na wò fifi la le Yesu ƒe ŋkɔ me. Viviti ɖe kpekpe yi ke do ɖe wò, Yehowa neɖe wò le eme le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Adzɔ wò agbe ŋu. Adzɔ ŋuwò ɣesiaɣi ne èdo go alo nègbɔna va aƒe mee. Gblɔ amen ɖe enya ya dzi. Mebe mele gbe dom ɖa la, mele gbe dom ɖa, je prie, je prie encore eh, be Mawu ƒe ŋugbedodo yiwo katã le Psaume 121 ya mea ɖe, mi ma xlẽ, míaxlẽ nya koa, on va lire seulement de simples lecteurs. Awola, awola, enyatiwo ne va eme, ne va eme na wò, mebe ne va eme na wò, ne va eme nam, ne va eme na mía dometɔ ɖe sia ɖe, ne va eme na míaƒe srɔ̃ɖeƒewo, ne va eme le mía viwo ƒe agbe me. A, yayra ŋugbedodo yiwo ke míele xlẽ le Psaume 121 mea, le wetri ya mea, ne se manifeste le míaƒe dɔwo me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Mawu neyra wò le ŋdekanye ya, afi sia afi yi nèlea, mele bia Mawu ƒe yayra na wò. Mídza ge ɖe gbedodoɖa me. Eye mídza do gbe ɖa gbã míada akpe na Mawu. Eɖo la da akpe na Mawu be Mawu kplɔ wò, ekplɔ mí gaka míge dze eƒe yeye ya me. Mebe ƒe wetri yeye ya me. Zã ɖe ya koa eƒea le dza wu enu. Mawu ƒe asi atsɔ dziwò. Gblɔ amen. Ta afi sia afi me nèlea mebe nous allons remercier le Seigneur. Nous allons lui dire merci Seigneur. Commence par remercier le Seigneur. Tɔ akpedada nɛ eh, be Yesu meda akpe na wò ŋdekanye ya le agbenye ta. Likabo shalakabaya. Tɔ akpedada na Mawu le gaƒoƒo ya me. Afi sia afi nèle ye ele suivre mí mebe tɔ akpedada na Mawu. E, megblɔna nya ya na mi kokoko be Mawuvi, Mawuvi la, akpedalae wònyena. Imalubasa kaba. Gblɔ nɛ be Mawu meda akpe. Mawu meda akpe na wò. Le ŋdekanye ya meda akpe na wò. Da akpe nɛ gblɔ be Yesu akpe. Yesu akpe na wò le ŋdekanye ya. Yesu, meda akpe na wò le agbenye ta. Meɖe kuku, frère ɖe netɔ gbedodoɖa to akpedada na Mawu. Meganye personne ingrate, non reconnaissante le ŋdekanye ya o. Ao, vɔ nye akpedala. Nu sia nu yi ke Mawu le wɔa nedze ŋkume na wò. Gblɔ nɛ be, Yesu, meda akpe na wò ŋdekanye ya le agbenye ta. Yesu, meda akpe na wò le ŋdekanye ya le agbenye ta. Do gbe ɖa, do gbe ɖa ya, tɔ gbedodoɖa be, Seigneur, merci, merci en ce moment pour ma vie. Seigneur, tu me conduis. Seigneur, tu me guides. Seigneur, tu es toujours avec moi. Seigneur, tu ne m'abandonnes jamais. Ah, tu es ma lumière et mon salut. Merci Seigneur. Dakpe na Mawu, dakpe na Mawu fifi la. Gblɔ nɛ be Yesu akpe na wò le dɔ yiwo katã èle wɔ le agbenye me ta. Ɖela Yesu akpe na wò le amenuveve dɔ yiwo katã èle wɔ le agbenye me ta. Mele kafu wò fifi la tso nye dzi me kple nye dzi blibo, du fond de mon cœur Seigneur. Je te loue, je te magnifie. Da akpe na Mawu, nyi akpedala, akpedala na Mawu. Aleke ke nye nɔnɔme nu yiwo le dzɔ ɖe dzi o. Hɛ, e, e, nuwo mele nyo o, ɣeyiɣiawo le sesẽ na wò hã. Meɖe kuku, nyi akpedala le ŋdekanye ya. Biblia bena ame nɔa agbe sie mɔkpɔkpɔ nɔna. Be ne ele agbe koa, mɔkpɔkpɔ le be Mawu agawɔe ke. Ta da akpe nɛ. Remercie le Seigneur pour le souffle de vie. Makalabosha. Makebo shikabakata. Rakatadaba sheketekebe. Riba baba riba kabadaba shakaya kaba. Mare makanda rekabo shaba. Míeda akpe na wò Yesu, meda akpe na wò ɖe ame yiwo katã le connecté le gaƒoƒo ya mea, akpe na wò le woƒe agbe ta. Meda akpe na wò ɖe frère ɖe sia ɖe yi ke le connecté ƒe agbe ta. Meda akpe na wò ɖe sœur ɖe kpekpe yi ke le connecté le programme ya me le ŋdekanya ya, akpe na wò ɖe woƒe agbe ta. Mida akpe na wò ɖe míaƒe aƒewo ta. Mida akpe na wò ɖe mía srɔ̃wo, mía viwo ƒe agbe ta. Ɖela Yesu, míenyi akpedalawo le ŋdekanya ya. Ẽ, mídze sii be èle wɔ dɔ geɖewo le míaƒe agbe me. Mídze sii be womegblẽ mí ɖi o, wometsɔ mí ƒu gbe o. Yesu akpe, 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 akpe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Malokabo shaka. Medi be nàgayi edzi ado gbe ɖa ɖi. Da akpe na Mawu ɖe mois de novembre ya ta. Gblɔ nɛ be, Yesu, akpe na wò ɖe mois de novembre ya ta. Akpe na wò be èɖe mɔ èkplɔ nye hã mege dze mois de novembre ya me. Afi sia afi nèle atɔ gbedodoɖa, s'il te plaît, prie. Prie de façon fervente. Da akpe nɛ tso wò dzi me ke, du fond de ton cœur, dis-lui merci Seigneur. Merci Seigneur parce que tu m'as conduit, tu as permis à ce que je puisse aussi rentrer dans ce mois de novembre. Morikatadabosa. Dakpene, dakpene. Remercie le Seigneur pour ce mois, ce nouveau mois. Le Seigneur va faire encore de grandes choses dans nos vies. Je confirme que le Seigneur va réaliser, accomplir de merveilleuses choses dans ta vie, dans ma vie. Remercie-le. Dis-lui merci pour ce nouveau mois. Merci pour le mois de novembre, Seigneur. Merci car tu as encore des projets pour nos vies. Hein, susu nyuiwo gale asiwò, Aƒetɔ. Susu nyuiwo le asiwò. Mída akpe na wò. Makatebo shakaya. Ratakaba shakadabadabarabaya. Rekebo shikabarakaba shakatabarakabo. Merci Seigneur. Merci pour ce nouveau mois, ce mois de novembre. Merci pour toutes ces merveilles que tu vas encore accomplir. Thank you Jesus. Akpe na wò. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Nous avons prié au nom de Jésus. Mígadza yi edzi ke. Mígadza yi edzi. Míagado gbe ɖa. Ye enu yi míele dza wɔ fifia ɖe. Psaume 121 ya, nous allons faire une lecture prophétique du psaume 121. Ye afi sia afi yi nèlea, meɖe kuku kplɔ mía ɖo. Hein, reste dans le même esprit avec nous. Nous allons faire une lecture prophétique du psaume 121. Mi le dza tsɔ Salomo 121 ya ɖe. Míatsɔ gblɔ nya ɖi, eɖa tsɔe atsɔ gblɔ nya ɖi ɖe wò ŋutɔ agbewo ŋuti. Tu vas prophétiser avec le psaume 121 sur ta vie maintenant. Ye mebe mele xa nu mele gblɔ be ɖe be mi ma gblɔ nya gbalo la, pas de paroles vaines, vides. Non, Seigneur, nous voulons voir les paroles se manifester. Ouais, le míaƒe agbe me. Enya tsi yawo ne va me Yesu me le gbe dom ɖa. Ame sia ame yi ke le connecté, nyatiawo ne va me. Nyatiawo ne va me. Kimarakataba shakaya. Le kabo shekebe kaba. Rakata kaba. Ah. Ɖeke mi le dza wɔ lecture prophétique ɖo, ɖeke mi dza gblɔ nya ɖi ɖo, ɖeke le dza gblɔ nya ɖi le ŋdekanye ya ɖo. Ne mi kpɔ Psaume 121, nous allons d'abord faire ça en français. Prends ta Bible. S'il te plaît, prends ta Bible et suis-nous exactement. Le psaume 121, nous allons relire, mais nous allons faire une lecture prophétique. Nous allons d'abord faire ça en français et nous allons revenir faire ça en éwé. Yeah. Et fikewoe alo il y a certains versets, on a utilisé le pronom personnel tu. Par exemple, on dit, il ne permettra point que ton pied chancelle. Là-bas, on a utilisé la deuxième personne du singulier. Nous n'allons plus utiliser la deuxième personne du singulier, mais nous allons plutôt utiliser la première personne du singulier, qui est je. C'est-à-dire, on va dire, il ne permettra. Toi, tu vas lire, relire le psaume et dire, il ne permettra point, ou bien l'Éternel ne permettra point que mon pied chancelle. Là où on a ton, nous utilisons mon. Là où on a te, c'est-à-dire celui qui te garde, ne sommeillera point. Toi, tu vas dire, celui qui me garde ne sommeillera point. J'espère que tu suis. Nous allons faire cette lecture prophétique. Nous allons d'abord faire ça en français. Nous allons revenir faire ça en éwé. Tu peux faire ça en français et faire ça en éwé. Si tu parles éwé, il n'y a pas de problème. Elan sugbɔa ŋgblẽna desi o. Vevietɔ ne ganye Mawu nya ya, ah, enua la ganyo ɖe dzi ye. Ta, si tu es prêt, nous allons faire cette lecture prophétique. Nous allons faire la lecture prophétique en français. Le psaume 121. Tu es prêt? Ola lis avec tout ton cœur. Prophétise, utilise ces paroles pour prophétiser sur ta vie maintenant. Nous commençons avec le verset 1. Répète avec moi. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le verset 2. Prophétise maintenant. Le secours me vient de l'Éternel. Dans ce mois de novembre, le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Le verset 3. L'Éternel, répète avec moi, l'Éternel ne permettra point que mon pied chancelle. Amen. J'espère que tu nous suis. Répète le verset 3. L'Éternel ne permettra point que mon pied, approprie-toi la parole maintenant, mon pied chancelle. Celui qui me garde, celui qui me garde ne sommeillera point. Répète avec moi. Celui qui me garde ne sommeillera point. Le verset 4. Voici, il ne sommeille ni ne dort. Fais la lecture avec nous. Celui qui garde, la Bible dit ici Israël. Enlève Israël, remplace Israël ici par ton nom. Nous allons relire ensemble le verset 4. Le verset 4 dit, voici, Il ne sommeille ni ne dort. Celui qui garde Vivi Kodjo, ça dit tu remplaces avec ton nom. Celui qui garde Koku, celui qui garde Adjo, celui qui garde Victor. Il ne sommeille point. Le verset 5. L'Éternel est celui qui me garde. Tu t'appropries maintenant le verset, tu prophétises sur ta vie. L'Éternel est celui qui me garde. L'Éternel est mon ombre à ma main droite. On répète le verset 5. L'Éternel est celui qui me garde. L'Éternel est mon ombre à ma main droite. Le verset 6. Pendant le jour, le soleil ne me frappera point. Nous allons répéter le verset 6. Dans ce mois de novembre, pendant le jour, le soleil ne me frappera point, ni la lune pendant la nuit. Le verset 7. L'Éternel me gardera de tout mal. Il gardera mon âme. Nous allons relire le verset 7. Suis-nous, suis-nous. Le verset 7, nous lisons ensemble. L'Éternel me gardera de tout mal. Il gardera mon âme. L'Éternel gardera mon âme. Le verset 8. L'Éternel gardera mon départ et mon arrivée, dès maintenant et à jamais. Amen. Relisons le verset 8 ensemble. Approprie-toi les paroles de ce verset. L'Éternel gardera mon départ et mon arrivée, dès maintenant et à jamais. Amen. Merci Seigneur. Je prie, je dis encore, je le dis encore, je prie pour toi que les promesses qui sont dans ce psaume s'accomplissent, se manifestent intégralement dans ta vie dans ce mois de novembre. Mawu ne fa akɔ na wò, que l'Éternel te console dans ce mois de novembre. Au nom puissant de Jésus. Amen. Nous allons faire la lecture prophétique du psaume 121. Nous allons faire cette lecture aussi en éwé. Míawɔe le eʋegbe me. Mebe ne ewɔe le français gbe me hã, egate ŋu wɔe le eʋegbe me. Megblẽ naneke o. Ne ese eʋegbe koa, ne dona eʋegbe nyuie koa, problème ɖeke mele o. Míayi edzi le eʋegbe me. Ebe mía le teƒe ya ebe ɖe míagblɔ be ebe meɖe kuku suivre eʋegbe ƒe version yi ke le asinya. Répète les paroles après moi. Ne megblɔe koa, anɔ gblɔe. Gblɔ be nye xɔname tso Yehowa. Gblɔe gblɔ be nye xɔname alo gblɔ be le etri ya mea, nye xɔname tso Yehowa si wɔ dziƒo kple anyigba gbɔ. Míaga míayi edzi. Mana ke naɖe le tenye be bena maɖiɖi. Míagblɔe gblɔ be mana ke naɖe le tenye bena maɖiɖi. Akli nu alo adze anyi o. Míayi edzi. Elabena ele nunye dzɔm ɣesiaɣi. Le ɣetri ya me, Mawu adzɔ nu o. Míagagblɔe ke be elabena ele ŋunye dzɔm ɣesiaɣi. Yehowa Israel ŋudzɔla medɔa alɔ̃ alo akɔlɔ̃e o. Míayi edzi. Yehowae nye ŋunye dzɔla. Gblɔ nya ya kpe ɖe ŋutinye. Gblɔ be Yehowae nye ŋunye dzɔla. Eyae le tanye kpɔm. Eyae le tanye kpɔm. Yehowa dzɔa ŋunye le ŋkeke me kple zã me siaa. Yehowa aɖem tso vɔ̃wo katã me. Meɖe kuku mía répéter nyatia. Yehowa aɖem tso vɔ̃wo katã me. Adzɔ nye agbe ŋu. Míagagblɔe ke adzɔ nye agbe ŋu. Adzɔ ŋunye ɣesiaɣi ne medo go alo ne megbɔna va aƒe me. Míaga a répéter verset 8 be. Adzɔ ŋunye ɣesiaɣi ne medo go alo ne megbɔna va aƒe me. Amen. Mawu neyra wò le ŋdekanya ya ye mele gblɔe mekpɔtɔ le repete be ɖe e nyati yawoa manyi nya míagblɔ ɖe ayame koa evɔ o. Mawu ƒe xɔname neva eme le agbewò me. Ame ka ke nènye, afi sia afi nèle le gaƒoƒo ya mea, èxɔe se o, mexɔe se o, e, Mawu ƒe xɔname yi ŋkɔ mí sena be Mawu wɔ nu ya na amea, Mawu srã amea kpɔ, ewɔ nyuie na amea, eyra amea, Mawu yɔ dɔ amea le wetri ya mea, xɔname ya nesrã wò hã kpɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nous allons encore prier. Commence par prier pour ce mois. On prie maintenant pour le mois de novembre. Remets tout le mois entre les mains de Dieu. Que le salut de l'Éternel se manifeste pendant tous les jours de novembre dans ta vie. Prie partout où tu te trouves. Lebro Shaba Kabaya Dogbeda. Afi sia afi nèlea, s'il te plaît, prie. Do gbe ɖa. Afi sia afi nèle koa, tɔ gbedodoɖa. Do gbe ɖa ɖe wetria ta. Gblɔ be, Yesu, metsɔ mois de novembre katã gblẽ ɖe asiwò me. Yesu, metsɔ mois de novembre katã tsɔ de asiwò me fifi laa. Yesu, wò xɔname neɖe eɖokui fia ŋkekeawo katã, tous les 30 jours du mois de novembre. Seigneur, nous voulons expérimenter ton salut, ton secours dans tous les domaines de notre vie. Au nom de Jésus. Ah, Mawu míedo gbe ɖa mítsɔ mois de novembre kekem tsɔ gblẽ ɖe asiwò me. Ɖe wò xɔname ɖe go. Wò xɔname nedo ŋutilã le míaƒe agbe me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Wò xɔname nedo ŋutilã le frère ɖe sia ɖe ƒe agbe me, le sœur ɖe sia ɖe ƒe agbe me. Ame sia ame yi ke le suivre mí le gaƒoƒo ya mea, afi sia afi yi wole, e, étape ɖe kpekpe yi ke me wole le eƒe agbe me, réalité, nu sia nu yi ke le dzɔ, nu yiwo le ŋgɔ nɛ, eto, défi, aɖika ɖe sia ɖea le mois de novembre ya mea. Que le secours nous vienne de toi, Éternel. Wò xɔname neva, wòaɖe mí, wòaɖe mí le míaƒe aɖika, míaƒe vɔvɔ̃wo katã si me, le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yra wetri ya le mía dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe me. Medo gbe ɖa, yra wetri ya le ame sia ame yi ke le suivre mí fifi la ƒe agbe me, le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Mígadza do gbe ɖa ke. Nous allons encore prier. Prie particulièrement pour cette journée. Aujourd'hui, c'est lundi. Prie que le salut, le secours de l'Éternel se manifeste abondamment dans ta vie en ce lundi. Do gbe ɖa, ce lundi, que son secours se manifeste. Yeƒe xɔname neɖe eɖokui fia. Do gbe ɖa ɖe egbe ƒe ŋkekea ta. Do gbe ɖa ɖe egbe ƒe ŋkekea ta. Meɖe kuku, do gbe ɖa ɖe egbe ƒe ŋkekea ta. Mawu neyra ŋkekea na wò. Afi sia afi yi nàtoa, Mawu neyra ŋkekea na wò. Do gbe ɖa, do gbe ɖa gblɔ be, Yesu, metsɔ ŋkekea gblẽ ɖe asiwò me. Yesu, metsɔ egbe ƒe ŋkekea gblẽ ɖe asiwò me. Yesu, metsɔ egbe ƒe dzoɖagbea tsɔ gblẽ ɖe asiwò me. Yesu, na dzoɖagbea nezu yayra ƒe ŋkeke nam. Do gbe ɖa. Prie maintenant, demande le secours, la grâce, la bénédiction, la faveur de l'Éternel pour cette journée, pour ce lundi. Mori katarabo shakaya, rakataba shakatakaba, rebo shekerebe kabadabadaba, ribababaraba shakaya. Eh, le ʋegbe mea, ebe ɖe Yehowa dzɔa ŋuwò le ŋkeke me kple zã me siaa. Ŋkeke ya katã, afi sia afi yi nàtoa, Yehowa nedzɔ ŋuwò. Yehowa nelé wò asi wòakplɔ wò. Ŋ, egblɔ na David be ɖe, Mafia wò mɔ si nàto la wò. Enya ya neva eme na wò hã le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous allons encore prier. Míado gbe ɖa, do gbe ɖa ɖe dɔ yi nèwɔna ta. Do gbe ɖa ɖe dɔ yi nèwɔna ta. Demande la bénédiction de l'Éternel pour ta profession, tes activités, tes projets. Prie au nom de Jésus. Prie partout où tu te trouves maintenant. Prie pour ta profession. Prie pour ton travail. Prie pour tes projets. Do gbe ɖa edɔ sia dɔ yi nèwɔna. Yehowa neyra wò. Yehowa neyra wò. Yehowa neyra wò. Yehowa ƒe yayra nekɔ ɖe dziwò le agbɔsɔsɔ me. Yehowa ƒe yayra neɖu fia le agbewò me. Yehowa ƒe yayra ne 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 keke wò liƒowo. Mawu que l'Éternel étende tes limites au nom de Jésus. Oh, le kaba shalaba katalaba. Rima kaba shekebe. Merci Seigneur. Yesu akpe, Yesu akpe, Yesu akpe, Yesu akpe. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Nous avons prié au nom de Jésus. Et partout où tu te trouves, afi sia afi nèle le gaƒoƒo ya mea, wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Afi sia afi nèlea, meɖe kuku wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Yehowa, Yehowa, medo gbe ɖa le ŋdekanye ya. Medo gbe ɖa ɖe nɔvi ɖe sia ɖe ta. Je prie pour tout frère, toute sœur eyiwo ke le suivre mi le connecté le míaƒe page Facebook dzi. Mawu egblɔ le wò nya me be eye Yehowa gbɔe xɔname tsona. Le livre de Jonas, le chapitre 2, le verset 10 nous dit que, le verset 9 plutôt, nous dit que le salut vient de l'Éternel. Mawu le wetri ya me le mois de novembre ya me ɖe. Mídi be mía expérimenter wò xɔname. Ale yi ke ne kpena ɖe ame ŋuti, ne xɔna na ame nyateƒe, etutuna ɖatsi le ŋkume na amea. Eɖena amea le ŋukpe ɖe kpekpe mea. Medo gbe ɖa fifi la bena xɔ na ŋutsu ɖe, xɔ na frère ɖe nene, xɔ na sœur ɖe nene le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Wo xɔname ne do ŋutilã le míaƒe agbe me le wetri ya me. Wetri ya nenye ɖaseɖiɖi ƒe wetri na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Surprendre mi Yesu, surprendre mi favorablement. Wɔ nyuie na mí. Ne ame ɖe le lé dɔa, dɔlélea ne dzo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Wò yi ke le lé dɔ, al, dɔléle kae wònyea? Xɔ dɔyɔyɔ. Yesu ne yɔ dɔ wò fifi la. Yesu ne yɔ dɔ wò fifi la. Mawu mi do gbe ɖa ame yiwo ke le chagrin, nuxaxa, tristesse, tamebubu, ɛ ame ɖe yi ke le vɔ̃, ao, xɔname ne tu wò fifi la. Xɔname ne tu wò. Ame ɖe yi ke mi kple ame ɖewo mi kpe nya, ɛ eɖo problème kple ame ɖewo, ya ameawo le ka da be yewo la tu nu kple wò. Ɛ wo la tsi yewo ma si me. Yehowa ƒe xɔname ne ɖe wò le woƒe asi me fifi la. Yehowa ne ɖu dzi na wò. Enu yi ke wò futɔwo ɖo susu yiwo le wo sia, ɛ woƒe projetwo mava eme o. Mava eme o. Mi multiplier wò futɔwo ƒe projet ɖe kpekpe par zéro fifi la. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa ɖe míaƒe aƒewo, míaƒe srɔ̃ɖeƒewo ta. Mebiɔ dzidzɔkpɔkpɔ na míaƒe srɔ̃ɖeƒewo, srɔ̃ɖeƒe yiwo le ʋuʋu, restauration divine. Yehowa, srɔ̃ɖeƒe yiwo gbɔgbɔ vɔ̃wo le attaquer fifi la, dɔdɔlawo wone va contre-attaquer gbɔgbɔ vɔ̃ yawo fifi. Srɔ̃ɖeƒe yiwo gbɔgbɔ vɔ̃wo ɖi woƒe so ɖo, mi, mi gba woƒe so fifi la le Yesu ƒe ŋkɔ me. Srɔ̃ɖeƒe ɖe sia ɖe yi ke gbɔgbɔ vɔ̃wo woɖe aboyoe, wo prendre srɔ̃ɖeƒea en captivité. Ye wole gblẽ nu, wole tsaka nua, mi arrêter wo me influence ɖe keke ɖe sia ɖe fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Akpe na wò, akpe na wò le jeune ɖe sia ɖe yi ke le suivre mi gaƒoƒo ya me ƒe agbe ta. Wɔ nyuie na wò. Yesu wɔ nyuie na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Gblɔ be amen. Amen. Mawu ne yra mi. Mawu ne yra mi. Egbe nye e, ŋkeke gbãtɔ na míaƒe gododo le Facebook dzi, míaƒe page Facebook Pasteur Vivi Kɔdzo. Mígaɖo 4 jours de prière le semaine ya me. 4 jours de prière matinale 4h45 heure GMT Togo ƒe game. Míame page a mía a aime page a mía like page a eye e, prière ya me information mía partager kple mía nɔvi buwo, mía nɔvi yiwo nyi Togotɔwo, ame yiwo se ƒe gbe koa, mía partager kuwo bena amenuveve ya ne tu wa hã ele veve ɖe. Me be ne garde pas cette grâce pour toi seul. Il ne faut pas garder cette grâce pour toi seul. Aime la page. Il faut aimer notre page et partager l'information de ce projet, ce programme de prière matinale avec les amis, nos familles, nos collègues, tous ceux qui parlent l'éwé, tous ceux qui sont togolais. Il faut partager l'information avec eux. Et na mia nɔvi le Togoa, megblɔ ne koko be amewo gblɔna be ah be forfait internet menya ye me be il y a un forfait Togocel. qui nous facilite le travail. Il y a un forfait Togocel qui nous facilite le travail. Togocel me forfait ɖe le 450 a wola na wò 2 giga. Donc ɖeke wowɔnɛ o, étoile 919 étoile 10 dièse. Étoile 919 étoile 10 dièse. Mía me kewo le Togoa ye wa. Ne o souscrit na forfait wa, awɔe ne wowɔe fɔfɔ me o la te zẽ 2 jours. Ewɔna dɔ de 22 heures à 6 heures, de 22 heures à 6 heures. Donc ne o souscrit nɛa, wola na wò 2 giga, wola te participer na prière a fa 450. Tu peux quand même faire cet effort. Effort ye nye be la nɔ facile o, mais tu dois faire l'effort. Tu dois faire l'effort. Mawu ne yra wò le a gbɔsɔsɔ me. Ye magblɔe ɖekea be semaine ya mea, esɔ braɖagbe 4h45 a ne Yesu ŋvɔ oa, míado go míagayi ɖe gbedodoɖa dzi. Kuɖagbea ehã míagado go 4h45 le gbedodoɖa me. Vɔ kuɖagbe be journée wola jeûner, wole se nya. Je enya veve ɖe me le gblɔ nɔ lo. Me be kuɖagbe be journée tu vas jeûner. Mle gblɔe nɔ egbe dzoɖagbe na prendre disposition wo zi ɖeka be kuɖagbe be journée on jeûne. Ame sia ame la wɔe selon ye be capacité. Mais au moins midi aɖo la ƒo. Na ame ɖe la te yi 14 heures, c'est bien, 16 heures, c'est bien. Na ame ɖe la yi kaka 18 heures tsã, Mawu la yrɛ. Vɔ ame be midi, limite ye nye midi. Ŋgblɔe na wo egbe be kuɖagbe be journée tu jeûnes. Moi aussi je vais jeûner. Osea ta mía jeûner a nke ɖe mɔa ta koe. Mais be nous devons expérimenter la parole de Dieu. Manyi parole gbalo gbalo ao. Vɔ ela nyi parole accompagnée d'accomplissement et de témoignage na nye kudo. Osea. Et eyi sese me bohu Mawu se manifester na lo. Dieu fait des miracles surtout dans les temps difficiles. Dieu fait des miracles pour répondre aux difficultés. C'est des temps favorables pour le miracle. Ne mi note sese ɖea Mawu la wɔ nukunu le míaƒe agbe me ta me be kuɖagbea nous mi la do gbe ɖa 4h45 voa journée mea mi la jeûner ame sia ame edu ɖe kpekpe ke mo le afi sia afi ko lea tu vas jeûner toi-même et nous allons terminer la prière le jeudi. Mi la terminer prière à jeudi. Jeudi fɔfɔ me 4h45 heure GMT. Ne Amédée, si tu as des questions, tu veux nous poser des questions, obe abia nya ɖe gɔmea, alors s'il y a des requêtes de prière, des témoignages, tu peux nous contacter. Miame page, c'est le pasteur Vivi Kodjo. Nous avons notre compte, notre chaîne YouTube aussi qui porte le même nom. Notre numéro WhatsApp, c'est le plus 228 93 52 21 21. Miape numéro WhatsApp, c'est le plus 228 93 52 21 21. Megalete Gbededike, partage cette info de prière avec les amis. Mekple nɔvi bubuwo gblɔe na wo. Do ŋusẽ wo hã woakpɔ gome le me. Mawu ela yra wo. Mawu la yra wo. Eye etsɔ fɔfɔ mea, ne Yesu mevɔ oa, míado go gane miti 45 Togo ƒe game. Ŋkeke ya ne dze dzi na wò. Mbe ŋkeke ya ne dze dzi na wò. Mawu ne wɔ nyuie na wò. Kaka ŋkeke ya la vɔa, ɖaseɖiɖi ne nɔ asiwò. Wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Mawu mi do gbe ɖa, mi gblẽ ŋkeke ya katã ɖe asiwò me. Medo gbe ɖa ɖe Togoviwo katã ta. Medo gbe ɖa ɖe viwo ɖe sia ɖe, xɔsetɔ ɖe sia ɖe ta. Afi sia afi yi wolea, ŋkeke ya ne dze dzi na wo le gbɔgbɔ me, le ŋutilã me, le dɔ me, le aƒe me, le ƒome mea, ŋkeke ya ne dze dzi na wo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mi gblẽ Satana ƒe ɖoɖo ɖe kpekpe dome le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mi gasama coronavirus ƒe dɔléle ya. Yesu ɖe mi le dɔléle ya ƒe asi me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Tsɔ ʋua de dzesi Togoviwo katã, ʋegbedolawo, tsɔ ʋua de dzesi wo ŋuti le xixe kɔnea katã me. Akpe na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Wa míele mamɔ le mia gbɔ, míele bia gbe le mia gbɔ ya. Etsɔ fɔfɔ me 4h45 GMT míado go. Eha ke gbɔna ya mebia na wò, eha yiwo mi ƒona gɔmesese le woasi. Eha ke mi dza se fifia hã, se ha ƒe nyatiwo nyuie ɖe le ʋegbe me. Eye. Mebia be nyati yawo newɔ nyuie na wò loo. Ŋkekea nedze edzi na wò. Bye bye.